60-е. Перыяд актыўнага вывучэння беларускіх мастакоў 19 стагоддзя. Музейныя фонды папаўняюцца карцінамі ураджэнцаў Беларусі: Станіслава Жукоўскага, за карцінамі якога Аладава ганялася па ўсёй краіне, Апалінарыя Гараўскага і, вядома, Івана Хруцкага. Пазней у музеі пачнецца падрыхтоўка да вельмі важнай выставы, выставы Хруцкага са шматлікіх музейных збораў СССР. Выйдзе першае выданне каталога мастака. Займаюцца гэтым намеснік дырэктара па навуковай працы Ірына Мікалаеўна Паньшына і загадчыца аддзела рускага мастацтва Алена Канстанціновна Рэсіна. Толькі ўявіце, як гэта было тады, калі яшчэ не існаваў інтэрнэт, а толькі ліставанне і тэлефон. Яны зрабілі 1000 званкоў, напісалі шэраг лістоў, каб даведацца, у якіх музеях ёсць карціны Хруцкага, і сабраць іх у паўнавартасную выставу. Но усилием двух сотрудниц, Елены Константиновны Ресиной и Ирины Николаевны Паншиной, которая тоже занималась русским искусством, в конце концов, это великолепнейшая выставка, предел мечтаний для сегодняшней Беларуси, была показана в Минске. И мы увидели Ивана Фомича Хруцкого, художника, который родился под Полоцком, который умер в Полоцке, который жил в Беларуси и которого никто не может у нас уже отобрать. У музеі Паньшына заўсёды была сапраўднай легендай, ініцыятарам і глабальных выстаў, і навуковых каталогаў, і музейных капуснікаў. А часам нават правадыром вяла за сабой маладых супрацоўнікаў, зачараваўшы парай кінутых фраз. Человек, который мог спокойно сесть и без всяких тематик, экспозиционных планов, то, что мы сейчас бесконечно пишем. Она открывала блокнот и рисовала, как должен выглядеть новый музей. И я тогда была еще очень молодая, и она мне говорила: значит, вот здесь у нас будет кабинет, здесь у нас будет гостиная, тут у нас будет библиотека. Нам нужны такие-то вещи. А яшчэ, дзякуючы Паншынай, музей абзавёўся зайздроснай калекцыяй шкла і старога фарфору, які яна вельмі любіла. Она находила владельцев этих прекрасных вещей, она с ними договаривалась. Это очень такие известные заводы, как Императорский фарфоровый завод, завод Корнилова, Ботенина, завод Гарднера и других частных заводов России. У 60-е пры шклозаводах БССР пачалі ладзіць мастацкія лабараторыі. Калі да вайны формы і ўзоры кубачкаў ці талерак куплялі за мяжой, то зараз усё гэта прыдумлялі мясцовыя майстры. Разрабатывали самые разные технологии обработки стекла. Варили стекло тоже очень интересно, очень красивые гаммы стекольные варили на Немане. И в Борисове тоже варили цветное стекло. Усе, хто ведаў Алену Аладаву асабіста, кажуць: гэтая жанчына умела дамагацца свайго. Была інстынктыўным піяршчыкам і маркетолагам, хоць слоў такіх ніколі не чула. Наогул яна каго заўгодна умела пераканаць, загаварыць, угаварыць, знайсці патрэбныя словы. Причем, вот, если бы вы ее увидели, она была, ну, совершенно такая неимпозантная женщина. Рост у нее был небольшой, потом она уже все-таки не молодая была. Ну вот у нее какое-то было такое обаяние, которое подкупало людей и убеждало. Але галоўным і магутным аргументам, акрамя асабістай харызмы, у яе мастацтве дамаўленняў былі знакамітыя аладаўскія пачастункі, неверагодная ежа па асаблівых старых беларускіх рэцэптах. Пра кулінарныя здольнасці Аладавай ведалі і ў Маскве, і ў Ленінградзе, і, безумоўна, у родным музеі. Она необыкновенно хлебосольная, очень и очень любящая это дело. То есть она всегда устраивала такие вечера, такие наши общие встречи и у себя дома, и в музее. Яна бясконца частавала калекцыянераў і сваіх калег, якія дапамагалі з вяртаннем калекцый. У Маскву і Ленінград адпраўляліся скрыні з яблыкамі, парная цяляціна, госці не сыходзілі з дома Аладавай без яе знакамітых кулябяк або хатніх піражкоў. Не было же тогда каких-то ресторанов. Поэтому приглашались домой. Все гости. И кормились, и поились, и специальными... Она вычитала, кстати, из воспоминаний Коровина специальный рецепт такого наливочки или ликера какого-то, который делал Коровин. Только на самогоне. И вот коровинскую такую вот еду, питье она предлагала в качестве художественного алкоголя. Во-первых, покупался кумпяк. Кумпяк начинялся, помню, чесноком, и целиком эта вся нога. И вот она в этой русской печи запекала вот этот кумпяк и варила варенье фирменное. Значит, это было брусничное варенье с грушами. Хутка за Аладавай замацавалася легенда, што яна ездзіць па краіне з вялікім чамаданам грошай. І ёй пачалі пісаць калекцыянеры з усіх куткоў СССР. Яна ездзіла, глядзела, адбірала і набывала. Аўтарытэт Алены Васільеўны быў такі вялікі, што часам некаторыя аддавалі ёй карціну на захаванне гады на тры, пагадзіўшыся пачакаць, пакуль музей пералічыць грошы. Много раз приходилось быть вместе с Еленой Васильевной Аладовой. Это знакомство с коллекционерами, это умение добывать, я бы фразу такую пример, добывать. Я помню знаменитую коллекционершу Корниловская, которая жила в Ленинграде. Я вспоминаю, когда в Корниловской на квартире вот от пола до потолка стеллажи, и все уложено картинами. Вокруг картины, картины, картины. И, конечно, чтобы добыть эту картину, это не так легко, потому что они тоже хитрые были. Она видит, что Елена Васильевна хочет купить эту работу. Она говорит: «Я вижу, что она хорошая, но ведь рядом стоят похуже еще две работы. Вот забери эти еще две работы, тогда заберешь хорошие». Не ўсё, што здабывала Аладава, накіроўвалася ў Беларусь. Даводзілася дзяліцца. Так, узгадвала Алена Васільеўна, я саступіла Траццякоўцы карціну Хруцкага «Інтэр'ер з дзецьмі», пра што заўсёды шкадавала. Паступова Аладава здабыла сярод калекцыянераў добрую рэпутацыю. Здаралася, што перад тым, як прапаноўваць шэдэўры Траццякоўцы, былыя арыстакраты і нераскулачаныя калекцыянеры клікалі да сябе мінскую госцю. Она всех коллекционеров знала. В Третьяковке говорили: «Где Аладова пройдет, то кому делать нечего». Яшчэ адзін факт з жыцця Алены Васільеўны, што стаў гістарычным для ўсяго музея. Гэта сяброўства з Надзей Хадасевіч Леже. Ураджэнка вёскі Асецішча Віцебскай губерніі, яна закруціла галаву багатаму ды знакамітаму французу, мастаку Фернану Леже. Стала яго вучаніцай, потым жонкай, а пасля яго смерці і спадчынніцай вялікай маёмасці. У СССР яна была частым госцем, прывозіла карціны мужа, заязджала ў Мінск да сваёй Алены. Вспоминаю первый приезд в Беларусь, в Минск, Нади Леже. И когда мы шли уже к самолету, Елена Васильевна говорит: «Ну, а кто знает французский язык?» Все имеют высшее образование, оказывается, языка-то и никто и не знает. Она говорит: «Нет». А если она забыла свой родной язык, как же мы будем с ней разговаривать? И, подойдя к самолету, подали трап, Надя Леже вот вышла первой. Мы ей вручаем, помню, какие-то цветы, подснежники. И она как-то, не помню, насколько чисто: «Здравствуйте!» А Елена Васильевна: «Ой, слава Богу, не забыла!» Надя Леже передала 173 великолепных слепка, сделанных в гипсовых мастерских Лувра, очень высокого качества. Там были все шедевры мировой скульптуры, начиная с древнеегипетской и заканчивая современными художниками. Она подарила около 200 великолепных факсимильных репродукций всех известных художников, в том числе и Шагала, художников парижской школы, художников совершенно формальных. Вядома, з'явіліся ў Мінску працы самой Хадасевіч Леже. 16 супрэматычных кампазіцый, створаных падчас вучобы Надзі ў Смаленску у Казіміра Малевіча. З'явіліся ў Мінску, але не ў музеі. Аладава. праявіла асцярожнасць. Супрематизм – это такой, знаете, самый зловещий формализм, за который ругали всех художников. Понимаете? Она не могла принять это в музее. Она оставила это себе, а потом уже в старости передала это в библиотеку нашего музея, библиотеку. Потом уже они из библиотеки перекочевали в основной фонд и сейчас являются жемчужиной супрематической нашей коллекции. А ў 1967 годзе мінчане ўпершыню ўбачылі выставу керамікі Пабла Пікаса. Гэта таксама быў падарунак Надзі Леже. Это замечательная прижизненная керамика Пикассо, когда он еще сам расписывал свои тарелки. Он мог за день расписать 20 тарелок. Трэба сказаць, што Надзя Леже вельмі любіла раскошу. Адных футраў у яе было штук 14, не меней. Яна хадзіла ў іх і летам, і за ёй цягнуўся шлейф французскай парфумы. Натуральна, часам ёй рабілася горача, яна проста вяла плячом, і футра падала долу. Аладава прыставіла да яе спецыяльнага чалавека, які клапаціўся не толькі пра камфорт дарагой госці, але і пра яе даражэзнае футра. Я постоянно был как ординарец у нее. Я носил, у нее шуба такая была богатая, а по тем временам ни у кого шуб у нас таких и не было у женщин. И вторая была такое легкое пальто. Я постоянно носил и менял. То ей жарко, то ей холодно, вот так. Ну, это я считал за большую честь. Надзя такое стаўленне да сябе прыкмячала і вельмі цаніла і адказвала Аладавай тым жа. Однажды она пожаловалась Наде Леже в один из приездов, что вот денег не хватает на то, на ремонт, на покупку, а вот хотелось бы купить такую-то картину. И Надя Леже сняла со своей груди супрематическую брошь, очень дорогую, уж не знаю, с какого металла она была сделана, и дала ей, и сказала: «Вот продайте это, она очень дорогая, вам на все хватит». Но Елена Васильевна не решилась взять это дело. З кожнай паездкі ў СССР Надзя Леже вярталася з боханам чорнага хлеба ды бляшанкай селядцоў для Марка Шагала. Вандроўка ў Саюз для яго была ўжо не пад сілу, аднак Надзя ўсё ж спадзявалася, што калі-небудзь зможа прывесці яго на радзіму, у Беларусь. Я их помню, в кабинете, значит, мы сидим у Аладовой, звонок. Она говорит: «Леночка, можно я позвоню Марку Захаровичу в Париж? Телефон можно воспользоваться?» А там, ну, там Бембель сидел, помню, да, Цирко, не помню. Из тех, она: Ну, пожалуйста». Ну, набирает, значит: «Марик, ты», или как то он называл, «это я из Минска, вот давай, пора тебе, говорит, наведать родину, а то тут скоро тебя забудут». Ну, в таком смысле. «Ой, спасибо», значит, положила. Потом: «Ох, я знаю, что это дорого». Званок у Парыж самому Шагалу. Хіба маглі тады супрацоўнікі музея падумаць, што такое магчыма? Але Аладава меркавала іншымі катэгорыямі. Для яе немагчыма было з уласнай ахвоты развітацца з сапраўдным шэдэўрам. Вось яна і не развітвалася, пакуль хапала сіл. Справа была ў 55-м. У той час Валянцін Волкаў скончыў вялікую карціну, што стала яго візітоўкай: «Мінск 3 ліпеня 1944 года». Мастак працаваў над карцінай каля 10 гадоў, стварыў болей за 220 падрыхтоўчых рысункаў, 11 эскізаў і каля 50 эцюдаў. Для твору пазіравалі суседзі, вайскоўцы, родзічы. Адным словам, маштабы Аладава зразумела адразу і імгненна прыняла рашэнне. Она не отдала картину Валентина Волкова «Минск 3 июля 1944 года», которая была написана художником для здания Верховного Совета. У 50-х вярнуўся ў музей гонар даваеннай карціннай галерэі, нясвіжская калекцыя партрэтаў. В военное время она была вывезена гитлеровцами и скиталась по замкам Германии. Но надо сказать, что из общего количества портретов, которые вернулись после войны, 89 произведений было передано в 50 году, в 1950 году в Польскую Народную Республику. Они были подарены. Таким образом, общее количество значительно уменьшилось. Их на тот период было, наверное, около 60. Но надо учесть тот момент, что к Несвижской коллекции тогда причислялись портреты, которые впоследствии были из нее исключены. Ні мэбля, ні фарфор, ні калекцыя слуцкіх паясоў з Радзівілаўскага палаца пасля вайны ў музей, вядома, не вярнуліся. А вось з вернутымі карцінамі да гэтага часу звязана мноства гістарычных скандалаў, інтрыг і расследаванняў. Сейчас мы делаем с Лагуновичем Сашей портрет Радзивилла Януша, да. Начались отставания незначительные. И решено было, ну, укрепить, чтобы дальше. Но как раз она уже попала к реставраторам, то мы решили ее пропустить через химико-физические исследования, ну, по крайней мере, физические сделать. Сделали рентген. Сделали рентген, оказалось, что внизу там просматривается доспех. Рэстаўратары атрымалі дазвол на раскрыццё слою фарбы з вядомага партрэта Януша Радзівіла і ўбачылі там унізе даспех. Рэстаўратары казалі: «Гэта сенсацыя». Астатнія былі ў шоку. Многія тады сцвярджалі, што сапсаваны, не, знішчаны помнік культуры, бо па гэтай карціне 20 стагоддзя мелі ўяўленне пра беларускі касцюм стагоддзя 17. Это казалось людям страшным с этими утратами, которые открылись. Но реставраторы это нисколько не пугало, потому что видно было, что можно сделать. У нас подлинный портрет 17 века. И сейчас он уже сделан почти. Вось такія смелыя людзі працуюць у рэстаўрацыйных залах Нацыянальнага. І планы ў іх смелыя. Кажуць, гады праз паўтары праца над партрэтам скончыцца. Паверце, па іх мерках гэта вельмі хутка. Але вернемся ў нашыя 60-е. Там нас чакаюць вялікія справы Аладавай. Вось, напрыклад, усе восем работ ціхага нонканфарміста Ізраіля Басава ў музеі. Гэта заслуга Алены Васільеўны. Ён тады лічыўся фармалістам, бунтаром. Яго неміласэрна крытыкавалі чыноўнікі ад мастацтва. Ей удалось приобрести произведение этого художника, 8 его картин, в то время, когда Басова не выставляли, не особенно покупали, когда он вынужден был зарабатывать на жизнь портретами вождей. Першую работу яна набыла яшчэ ў 1960 годзе, а апошнюю ў 1972. Пасля Басаў у музейныя зборы ўжо не трапляў. Увогуле музей жыў сваім насычаным выставачным жыццём. З 65 до 68 года наведвальнікі маглі ўбачыць творы Яна Матэйкі з польскіх музеяў, калекцыі Эрмітажа, музея мастацтву імя Пушкіна, а таксама ў 1965 у Нацыянальным прайшла першая выстава з Траццякоўкі. В 60 году появляется первый путеводитель по нашему музею, очень ценный, потому что здесь было уже описано, шло научное изучение каждого музейного предмета, и это уже была первая научная работа. Задачай экспедыцыі было знайсці і паставіць на ўлік творы выяўленчага мастацтва беларускіх мастакоў да 19 стагоддзя, якія знаходзіліся ў будынках цэркваў і касцёлаў, а таксама атрымаць ва ўласнасць мастацкага музея БССР творы мастацтва з дзеючых культавых будынкаў з дазволу мясцовых служкаў культу. Са справаздачай аб рабоце экспедыцыі Дзяржаўнага мастацкага музея БССР ад 5 жніўня 1958 года, складзенага Аладавай. Першую навуковую экспедыцыю яна зладзіла і правяла ўжо ў 46-м, потым яшчэ 29. З падзямелля гродзенскага брыгіцкага манастыра дырэктар сама выцягвала парсуны, напаўзгніўшыя, сточаныя жукамі карціны 17 стагоддзя. У Дрысвятах знайшла цудам уцалелыя слуцкія паясы, у Пружанскім раёне саламяную царскую браму і разны іканастас. А гэта ікона «Святая Параскева Пятніца», датаваная другой паловай 16 стагоддзя. Яе знайшлі падчас экспедыцыі па беларускіх храмах у 60-е гады мінулага стагоддзя. Для музея первой моей работой была, ну, не скажу, что первой. Конечно, кто бы дал бы мне ее делать как первую, да. Это, я считаю, уникальная вещь 16 века. Это Богоматерь из Дубенца. Ну, мне ее позволили делать, потому что я сам, собственно говоря, ее вывез из экспедиции. Ее не могли со стены снять раза три. Приезжали туда и не могли снять. Я ее снял, потому что в свое время мне приходилось тоже в одной из экспедиций подниматься наверх по лестнице. Но я туда, значит, залез к люку на чердак и пытаюсь его открыть, он не открывается. Но, видимо, там так меня хистало во все стороны, да, что этот люк вдруг как-то раз и пошел наверх. И я понял, там такая система, ну, это деревенские замки. Ты двигаешь туда, потом в сторону. И оно как бы это самое. И вот когда я снимал эту дубинецкую икону, я вдруг как-то так что-то в мозгу так связалось, да, и я тоже что-то такое сделал, похожее. И она раз и пошла на меня, эта икона. Старэнькі аўтобус, начоўкі на вышках, глухія вёсачкі, маленькія цэрквы. Цэлы месяц камандзіровачнай рамантыкі. Да іх там не было нагі музейнага работніка. Раньше было так. Когда шла яростная борьба атеистов с православием и всяким христианством, да, мы ездили по закрытым храмам, церквям и костелам и искали, собирали, что не успели уничтожить. Собственно говоря, музейная коллекция теперь, хранение, фонд, это те вещи, которые мы вывезли тогда. З верай у саветах змагаліся, але вернікі заставаліся. Людзі хадзілі маліцца ў закрытыя храмы, але адчыняць іх дзверы чужынцам не жадалі. Там можно было приехать, люди стояли с косами, с вилами, там надо было находить какой-то общий язык, что-то объяснять людям. В одной деревне, значит, храм 18 века, но он подкрашенный, все, но закрытый. Два замка от сельсовета и от верующих. И ни тем нельзя зайти, и ни этим нельзя зайти. Почему? Потому что до этого был налет, милиция приехала из Бреста, хотели забрать иконы, увезти и так далее. Вот. А верующие взяли, значит, и колокольню пристроили, значит, к церкви, деревянную. Да? Колоколу провели трос к двери. Если дверь открывается, колокол ударяет. И вот милиция приехала, вот, значит, ночью, значит, зашли, только звякнуло, прибежали, там милицию побили. Вот. За сябе камандзіраваныя хваляваліся меней, чым за сабраныя багацці, а раптам мясцовыя нападуць ды забяруць. Поехала в экспедицию с Надеждой Федоровной Высоцкой и с Аркадием Самуиловичем. Я была первая женщина, которую она взяла в экспедицию, потому что она всегда говорила, что дамочек в экспедицию. Ну, это правда тяжелая, в общем-то, работа. Потому что жили мы в автобусе или в лесу, и если ты ездишь и возишь с собой те же иконы, то в те времена, как вы понимаете, было это опасно даже просто заночевать в гостинице в какой-то деревне. То есть мы должны были постоянно находиться возле машины. Один год мы вообще 9 месяцев ездили. Возвращались в гостиницу, спали и по новой потом отправлялись. А если летом мы ездили один месяц, то спали в фурцевозке. Извините. Ну, да, вот в этом передвижном маленьком полуавтобусике, поскольку нас не так много было, и легче было сварить где-то на костре, чтобы не возвращаться в районный центр, а сразу с утра поехать уже на следующую церковь. Музейшчыкі, вядома, не толькі забіралі з цэркваў ды касцёлаў надзвычай каштоўныя рэчы. Нешта куплялі, грошы ім на гэта выдаткаваліся, нешта мясцовыя бабулі ды дзядулі проста дарылі. У экспедыцыі ездзілі яшчэ і дзеля ўліку помнікаў міністэрствам культуры, напрыклад, калі вырашалі выдаваць альбомы па гісторыі беларускага мастацтва. І мастацтвазнаўцы з рэстаўратарамі наведвалі цэрквы, касцёлы і музеі, у якіх былі самыя лепшыя, самыя элітныя творы старажытна-беларускага мастацтва. Часам у вельмі жудасным стане. Закрытая церковь. Приезжаем, да, что мы видим? Такой слой помета. А как? Все закрыто, голуби находят лазейку, и бабульки согбенные там, потому что мы все это быстро убрать не можем. Они тут же включаются, и через 2 часа уже можно проводить съемки. Они очень помогали нам, когда видели, что мы ничего не трогаем со своих мест. Подготовка к отъемке – это всегда требовало проведения таких предварительных работ, приведения памятников в соответствующее состояние. Нужно было очистить там и от пыли, и убрать стекло, если оно было, и так далее, и так далее. Бывалі, вядома, і руцінныя камандзіроўкі, напрыклад, па інвентарызацыі царкоўнай маёмасці. Неяк у музей па дапамогу звярнулася міліцыя. У праваслаўных і стараверскіх цэрквах павялічыліся крадзяжы. В то время, конечно, Стоимость иконы могла достигать нескольких тысяч долларов. И если это был серебряный оклад, если это было хорошее письмо очень ценного качества, высокого уровня и хорошо сохранившееся, то даже здесь, на внутреннем рынке, это была достаточно высокая цена, а за рубежом в несколько раз выше. Многія з тых шэдэўраў, што здабыты падчас экспедыцыі 60-х, 70-х гадоў, толькі зараз трапляюць на рэстаўрацыйны стол. Таму нас з вамі чакае яшчэ шмат адкрыццяў.